Palinggih pura miwah arca Siwa sané magenah ring Asram Moksa, Désa Nyukuning, Ubud, Gianyar, nemonin rahina Tilem Kapat kamargiang pamlaspasan sané pinaka édan upacara mendem pedagingan antuk undagan Wrespati Kalpa. Ring galah puniki taler kamargiang pawintenan majeng panglaksana spiritual sané sampun ngamargiang tapa yoga samadi. Upacara yadnya nemonin rahina Tilem Kapat pinaka édan upacara mendem pedagingan melaspas antuk nganggén undagan Wrespati Kalpa. Pendiri Moksa Asram Sri Aji Adi Guru Siwa Ambara nyobiahang, kawéntenan monumén Siwa sané pinih ageng ring asram inucap majanten nyihnayang Siwa Ambara pinaka silih tunggil manusa Bali sané sampun naenin rauh ring puncak Kailas. Munggah ring Siwa Purana kawedarang, yéning indik nelebang ajahan Siwa, kapatutang sampun polih rauh ring puncak Kailas. Kawewehin tiosan antuk nglaksanayang yoga tertawa, ring genah punika taler wénten pamargi antuk nelebang mulat sarira majeng samian angga. Mawinan ring purana sampun ngranjing tetuek mangda sayan éling indik ajahan Siwa. Tempat ini adalah tempat belajar bagaimana kita selangkah demi selangkah kita bisa mencapai kesadaran Siwa. Dengan tercapainya kesadaran Siwa, kita akan bisa apa yang menjadi tujuan umat Hindu, yaitu moksartham jagadhita ya ca idhidharma. Bahagia semasa hidup, bahagia setelah kematian. Semoga tempat ini mendapatkan manfaat bagi masyarakat Bali pada khususnya dan masyarakat dunia pada umumnya. Pamargi upacara Wrespati Kalpa sapisanan antuk ngamargiang upacara pawintenan majeng sia diri sisia sané sampun ngamargiang tapa yoga samadi saha kadadosang pinaka adi acarya. Saraswati namostubhyam. Proses ini adalah proses penyatuan antara Buana Alit dan Buana Agung, yang di mana unsur kita sama. Di sini kita akan memahami serta menjalani tapa yoga samadhi sampai tingkatan trijati. Kita memahami bagaimana alam semesta itu bekerja sesuai dengan cara kerja Buana Alit kita. Tiosan punika sajeroning pamidabdab nganggén undagan Wrespati Kalpa, mawinan ring wewidangan pura nénten wantah wénten wangunan mawentuk palinggih, nanging taler magenah arca Betara Siwa sané ageng, saha genah puja majeng Siwa Linggam. Karena di dalam Siwa Purana kita disebutkan bahwa di mana pun Siwa diarcakan, maka Siwa Linggam itu harus ada di tempat itu. Sehingga arca Siwa akan memiliki sakti atau kekuatan, sehingga akan memberikan pencerahan untuk para bhakta yang melakukan sadhana di tempat itu. Di samping itu juga di sini dipuja Ganesha, yaitu salah satu Ganapati, salah satu dari tujuh Ganapati yang dimiliki oleh Dewa Siwa. Upacara kapuput olih Ida Pandita Dukuh Acarya Daksa saking Griya Samiaga Penatih Denpasar. Jaya Kusuma, Bali TV.